Tutti da campagna, fai a rusta e mancia, sassi, tsa, punzata, rusti, la, poi, tasta, te, usata, maricchio, picchi, da, vittura, fai, canni, cavallo, ma, la, fai, di, crura, ma, utta, spento, se, spento, calma, lo, accendo, spento, se, spento, calma, lo, accendo, Arari, che, già, bella, rovente, xorupo, non, da, la, resi, sente, o, banino, cagani, già, pronto, e, cago, voli, casi, se, vi, li, nga, ma, cadastica, di, ghi, mu, banimo, metida, e, ci, puto, ci, puto, di, calabria, pomaro, arini, e, sale, via, va, ki, puttavo, azia, puttava, li, vi, anghi, kiti, rabudia, e, pa, indomenzi, divino, li, droga, man, gudina, co, chia, di, vendi, shimu, Ok